Ulamuliro wa Donald Trump ku America zikuoneka kuti wachita affect dziko lonse lapansi. Ziganizo zimene mkuluyi akumapanga zikumakhala ziganizo zokuti atsogoleri a maiko ena onse akumazifunsafunsa kuti mkuluyi akuchita izi chifukwa chani. Mwachitsanzo akuchita deport anthu ochuluka kwambiri mu history ya America, zinthu zimene ma president ena sanazichitepo. Wachita revoke zinthu zina zimene zinali zaligo ku America, wazithesa mujira je kuti anthu kuzifunsa kuti mkulu amene akuganiza chani. Mwachitsanzo ufuluja wokuti mwana wina aliyense as long as wabadwira mziko la America ameneyo amakhala nzika ya America. Donald Trump akuti sakugwirizana nazo ndipo izi zithe. Ziwani kuti lamulo ili under Donald Trump likhonza kugwira ntchito ngakhale parliament isavomereze, koma zikhonza kutheka ndithu kutengeranso kuti president obwerayo azafuna kuti apitirize kapena azithese. Ndikuyankhula izi chifukwa chakuti Africa mziganizo za Donald Trump ikhonza kuvutika kwambiri zimene zikhonza kutipangisa kumukumbukira bingu. Nkhani imene ndikufuna kuyankhula apa musiku la lero ndilakuti chiganizo cha Donald Trump chikapitirira kukhala chiganizo chofuna kuti amange America, apangisa kuti anthu oposera 1 million ku Malawi amwalire msanga komanso amwalire mosatizana. Dikirani ndifotokoze chifukwa chake. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Ulamuliro wa Donald Trump wagwedeza maiko amu Africa kuphatikizapo dziko la Malawi. Ndipo mfundo za ulamuliro wa Donald Trump zikhonza kupangisa kuti amalawi oposera 1 million amwalire mwachangu komanso mosatizana. Izitu zili chonchi chifukwa chakuti Trump walamula kuti dziko la America lisiye kuthandiza ntchito zonse za umoyo m'maiko osauka aku Africa. Dziko la Malawi limadalira mabungwe omwe amathandizidwa ndi dziko la America pa zinthu zochuluka kuphatikizapo mankhwala ama ARV, mankhwala amalungo komanso mankhwala a TB. Muziko la Malawi panopa muli anthu oposera 1 million amene akulandira chithandizo cha ma ARV, ndipo America ikangosiyali chithandizocho. Anthu onse amene ali pa thandizo la ma ARV ndiye kuti moyo wawo ukhala kuti uli pa chiopsezo. Ngati dziko la America lingapitirire kusiya kupereka thandizo la chuma lomwe limadzera ku bungwe monga bungwe la President's Emergency Plan for AIDS Relief, kusiya kwa America kuthandiza pa nkhani yokhuza thandizo la HIV ku maiko osauka kukhuza anthu okwana 20 million m'maiko osaukawa, ndipo Malawi ndi dziko limodzi lomwe likhuzidwe pa anthu oposera 20 million m'maiko osaukawa omwe amapindula ndi thandizo la ma ARV kuzera mu bungwe lija la PEPFAR. Donald Trump wa dziko la Americayo analamula kuti mabungwe aku America amene akugwirisa ntchito zothandiza maiko osauka asiye kaye kwa miyezi 3. Tikunena pano mziko la Malawi mabungwe ena amene amagwira ntchito yokhuza kuthandiza HIV ayimisa ntchito zawo, ndipo ogwira ntchito ku mabungwe amenewa apita kaye kopuma mwazizizi kudikira zenizeni zokhuza ku America kuti kodi Donald Trump walimbadi mtima. Kusiya kwa America kuthandiza maiko osauka kwabweresa zoyankhula zosiyana-siyana pakati pa anthu, pamene anthu ochuluka ku Malawi akumayankhula kuti dziko la America lachita bwino. Anthu akumati Donald Trump wachita bwino chifukwa Malawi anthu andale komanso boma ndi akuluakulu amabungwe akumangodya ndalama zikafika. Anthu akuti apa boma la Malawi likuyeneka kuti lionese chamuna chawo poonesesa kuti chidwi chothandiza nzika zake osati kumangodalira kuthandizidwa ndi azungu mpakana zaka 60 chakuti tili pa ufulu ozisaukisa tokha. Anthu akuyankhula izi poona zitukuko zimene anthu ogwira ntchito zokhuza HIV and AIDS apanga m'miyoyo yawo, nyumba zimene akumamanga
komanso chuma chimene anthuwa ali nacho. Choncho izi zikuonesa kuti anthu akhala akuzikundikira chuma mdziko limene anthu ake akulimbanabe ndi HIV and AIDS, ndipo atsogoleri a mayiko akumapanga chibwana chosafuna kuti Malawi aziyimire payekha pomangodalira zithandizo kuchokera ku dziko la America komanso mayiko ena uchitako bwino. Anthu akuti Donald Trump sanalakwe ndipo iye akupanga za dziko lake. Choncho nawo atsogoleri a mayiko osaukawa monga Malawi nawonso apange zothandiza mayiko awo, koma kumbali ina kuli chiopsezo cha ulova. Izi zikungochitika chifukwa ku Malawi kuli mabungwe ochuluka zedi. Ena mwa mabungwe amene amagwira ntchito mdziko la Malawi ndi ndalama zochokera ku America, mabungwe ake ndi awa: Momentum TN, Momentum Tikweze Umoyo, Macro, FHI 360, Anapasogolo, Project Hope Namibia, Bayer College of Medicine Tingate, Family Health Service Kuteteza and Dreams, Pakachere, DAP, Right to Care, Feed the Children, Feed the Future, AMREF, Catholic Relief Service, CHAM, GINET, UNESCO, Obale, Aspire, Maikanda, SEDEP, Chera, Angaza Foundation, Light, Rainbow Alliance, Envy Foundation, all 16 gay and lesbian right group and NGOs. I don't know nchifukwa chana kupezeka hapa, but anyway, still more to many chule. Manaso, NEFAM, Save the Children, Catholic Health Commission, World Vision, Innovation for Change, Social Justice Foundation, Story Workshop, CRECOM, Total and Care, FIPAM, Water Aid, D3, Last Mile Health, Palladium International, Youth Wave, Emmanuel International, Project Concern International, FACT, Patch, Concern Worldwide, Plan International, Tom Towards Malaria Elimination, Akule Nditanzi, Let Them Grow Healthy, President's Emergency Plan for AIDS Relief, imeneta ichulagale mwambaija, President's Malaria Initiative, Power Africa Preventing Child and Maternal Death, Emergency Food Assistance, Gender Equity and Equality Action, National Malaria Control Program, Bungwe number 33, National TB Control Program, Business Acceleration for Youth, Management Science for Health, number 36, Evidence for Action, number 37, Population Service International, number 38, Higher Education for Youth Prosperity in Agriculture Project. Akumadalira chithandizo chochokera mayiko amene ndi olemera kuti athandizepo pa nkhani zokhuzana ndi HIV and AIDS. Apa funso ndilakuti kodi dziko la Malawi lilimba? Kodi atsogoleri a Malawi mmene zateromo apa plani yawo ndiyotani pofuna kuteteza anthu awo kuti asataye miyoyo? Iyi ndi nthawi yakuti mtsogoleri uoneke ku Malawi maka poteteza nzika zake ku matenda amene anatikhaulitsapo zaka zambiri zapitazo, amene anapululapo miyoyo ya anthu ochuluka kwambiri mzaka zapitazo. Kodi tibwererabe mu nthawi imene ija yoti anthu azingozifera chifukwa chosowa mankhwala otalikitsa miyoyo ku mliri wa HIV and AIDS? Ngati Donald Trump sabweza ganizo lake lopitirira kupereka ndalama ku mabungwe amene tatchula mu mtundawa, kapena lopereka chithandizo cha ma ARV direct ku boma la Malawi, tiyembekezere zinthu zimene zikhala zosasimbika. Langa zina ndi Samavita. Nkhani tikayifotokozanso mwabwino ndi ma reactions ochokera kwa ma president osiyanasiyana amene ndi amu Africa amene akhuzidwa pa channel china chija cha Kulinji. Okay, chitani subscribe.